Eka ye swala ya uswali ya raswali, riabude Mungu. Mnyezi Mungu aruhusu, wandru warenge ze précaution izo. Ho swalani, wado bouger ili no waswali. Kwadjambilwa warentsi, apvo nge onesa uka ye swala très important. Ye swala ngiyo muhimu. Hata apvo wawana wo nkodo, wawaniliya uye dini ya Mungu, no kwadjambilwa warentsi. Yapvo hende mraseli ukabufu badi swala muhimu. Ye Mungu atsitswamba na mwirentsi pvoko ngamwaniliya we dini. No, na mwiswali. Même ngamdjo do wana no iswali, na mtso iswali. Même ngamdjo do wana no iswali, na mtso iswali. Hwambilwa ukana mwanamshe, bo fundi harimwa ye nukutwa pvili. Ngamdjo ndjia harimwa ye nukutwa pvili apvasa, dans quelques instants. Harimwa mna 1 minute, 2 à 3 minutes, ngamdjo ndjia harimwa ila point ya pvili, ya hweleza ze hindrini, ya hweleza ze ntsu ndraru za ndjeu zinu, eza bidi rifanye, randzi maudu hondre mercredi, mndru ahundre utukufu, ne ze bahati ze ntsu ndraru zinu, ngamdjo zeleza harimwa ye point ya pvili, tsi hali yapvo. Sha mwandzo neshelezise. Uka, yapvo eka mndru hadjwambilwa tsi swali, bahi ndo wandru wawaniliya we nkodo, wandru wasiwaniliya dini, wafao, wambilwa watsirentsi swala waswali no henda. Ah, apvo yo kweli swala muhimu. Yo très important. Tsi basi. Tsangaliye exemple tsena. Mwanamshe ulo enceinte. Fil makhad. Ufanywa tsidji mndru amba accouchement, tsidji accouchement. Mwanamshe ufanywa tsidji accouchement. Mwanamshe uzayo. Ulo ho itrandani. Yaheziwa ho itrandani yazaye. Eka swala idja, raha kadjazaya. Ye damu raha kadjazaya. Ye swala idja, nge bido ya swali. Ze douleur zila piya nge bido ya swali. Bo fundi swali dje ho itrandani yalazwa pvala lindao. Ngudjo swali he roho. Nde roho, nde roho. Ya swali he roho. Mungu ngudjo mfaciliter za dunga apvo. Hambilwa swali. He roho. Ndo itrandani yaliyo hule. Bo fundi ngadjo kumfanya. Ngodjo mtawaza wo tranda dju pvala liyo. Karina udjo ari mtawaza, ngo mtayamamu pvanu yaliyo pvala. Harimwa she tranda, o mtayamamu. Bo fundi kapvatsi kafu, kapvatsi udongo ya humtayamamu. Renge mihono ureme harimwa pvandru, direct. La ilaha illa Allah Muhammad Rasul. Bo fundi, wallahi c'est très important là. Renge mihono yahahe. Kapvatsi madji ho lapitali, situation, kapvatsi madji utawaza. Oui, ngaridjuwa. Kapvatsi madji kuna udja umdjuse mana sahi ya ho itrandani ngulindo yazaye katsudjuwa. Asizaya pvo tasido pvo masihu. Hasahi ho lapitali ambilwa nguzayo, raha katsudjuwa. Ye nguzayo 22 heures, ye nguzayo 23 heures, ye nguzayo sanga. Asandji ho itrandani ngulindo. Basi swala idja, lazima swali. Ye madji ya rohao, yala kana kaumenya. Ila tsi nifas, raha kadja roha nifas. Nifas nde eka mndru azaya. Yo damu ya nifas eka uzaya. She madji ya rohao. Yala madji ya ubuwe ndziya. Ila katsina problème. Même ngadzubao, ila kena uziye swala hahe. Madji yala yasishuka, yala madji udo kambilwa ndrini, eka ya roha mendji, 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 apvo mwana ngabidi apveza roha. Yala kuna uwe, lazima swali. Eka kana udjuwa tawaziwa opvahanu yalaziwa pvala. Kana udjuwa, mtayamamu. Kafu, urenge umreme djau, nde mihono djau, yapvaho uso djau, yapvahe ne mihono mihono, basi. Kana ko pvaha mindru, ndo uso ne mihono. Eka kapvatsi kafu, udongo ya urema, nde mihono, ngutsodjo rema pvo harimwa pvandru, nde mur. Ngutswambia mdjo, djuse mihono bo mdzadze, subiriya, courage, courage. Na pvala ngulilo, subiriya uswali, Mungu ya ufaciliter, inshallah. Subiriya uswali, subiriya, subiriya. Mwana, subiriya uswali, subiriya. Renge mhono, renge mhono, ahe, umreme harimwa pvandru pvala. Ureme harimwa pvandru pvala, yafanye djau, yapvaho uso, yapvahe mihono, basi, yadjiconcentre. Le dandzi lahahe, pvala nguswali. Le dandzi la, pvala nguswali. Yeka ngulilo ne ze douleur, kapvatsi problème. Ye swala haikubaliwa. Ngulilo ne ze douleur, kapvatsi problème. Kana udjuwa yahime yaswali, kapvatsi problème. Kana ukantsi, pas de problème. Ngutsodjo swali opvahanu yalala pvala. Kana ndo unyama ruku, wala kana unyama sujudi. Eka swala idja ho itrandani hule. Kana unyama ruku, wala kana unyama sujudi. Ye ruku yahahe, ngutsoifanya he roho ne she hitswa ne matso. Ye sijida yahahe, nguifanyo he roho ne matso ne roho. Izo piya, subhanallah. Ndapvalala, ndapvala, Allahu Akbar. Ngutso mesurer, wiswala wiyo. Allahu Akbar. Apvasa mesurer, apvasa ruku. Sami Allahu liman hamida. Subhanallah. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana. Nguifanyo he roho ne akili ne matso. Ho itrandani hula pvo yandzo yazaye, raha kadjazaye. Nguifanyo he akili ne matso. Basi. Yapvasa mesurer, kapvasa sujidani, yambe subhana rabbiyal a'la, subhana rabbi. Allahu Akbar. Subhana rabbi ighfir warhamni. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na pvale ze douleur ngizo, sha nguswali he roho. Izo piya bo watukufu. Yapvo ikandze uneso uka ye swala très important. Ikandze uneso uka ye swala yo muhimu. Hata wola uzayo, eka raha nifasi kaidja roha. Eka nifasi roha, ya basi, kana uswali. Mpaka ye damu iziye, au kapvo basi. Basi ya damu. Sha raha yedja zaya. Iswala idja ngapvo ndo swali. Hayini qualité. Reka ngu iswali he roho, reka he matso, reka ngu tama, piya. Yapvo ikadza unese ka iswala ngiyo muhimu. Ili nindjiye oharimwa ye partie numéro 2 ikao hayina mndru ngu ilindo. Amwandzo nindjiye oharimwa ye partie numéro 2 ikao hayina mndru ngu ilindo. Inu secret exceptionnel, maudu mwezi 13, 13 ya Shaaban, ye mardi 14 Shaaban, ye masihu yahe mardi, yo nde nisfu Shaaban, halafu ye mwezi 15 mtsana, yo nde mercredi, ezi ntsu ndraru ndjau zinu, ikao zinu exceptionnel. Ye bahati ya mwanadamu ndrini, ebidi yafanyedje, yedjoka ufunga, nitsudjoka ufunga, yo nde partie ya pvili ridjoka undjiya pvasa, raha nedja ndjiye partie iyo, tsimwambiyani ukana, tsikandza nitimize partie ya mwando, ukana ye imani rilo nayo. Mdjo monesana na zindru apvasa, ye imani rilo nayo. No usilamu ridjuwao, wariwombao. Izo piya riamini uka eza heya zihaha dua, eza siha zisiha dua. Mariziki yo hudja, ridunge ze ndziya, ili Mungu yaribariki, ili Mungu aribuliye. Sha ngandzo tsena ridunge zila ndziya za uhundra zila ndrongo. Ili Mungu arifacilite. Dunga ze ndziya za uhundra ila mba hazi, Mungu yabariki ila hazi, yahwendjezize, yahunike. Yaani dunga ze ndziya utsahe mba CV wende wa dépose, tsahe Mungu yahunike kabuli yahe dua ukubaliwa hazini. Sha utsitsoka ntsi ho dahoni, tsitawakali Mungu, e hazi ngodjo kayihundra ndaho. A Mungu nge yapvo, e ngodjo kayihundra ndaho. Bo mdrume. No kutsuhundra 20 euros rahula mba kushu, fanya taratibu. Uone mwandzani waho beshwa ngudjo kahubaliya ho noir, wende wafanye mba habari ho noir, uhundre mna 100 euros udje. Ah, riamini Mungu aridjo ufanya, dunge taratibu Mungu yadjo hunika. Wambilwa ngapvo wade, ngapvo tabu, ngapvo dja, na ridunge ze ndziya za udjihifadhi. Wakati yo riamini Mungu yarihifadhi, sha ridunge zo yarambia. Sha mdru atsende hadjangamiza, hado hamba pvala zi ndizo naumbiwa. Ash, ndizo umbiwa dje? Ngondo wadjivurize ufe, wambe izo ndizo umbiwa. Ye kutsorenga uka humbiwa utsife. Ye hudjuwadje ka humbiwa ufe? Amtsohusa swali. Hudjuwadje uka humbiwa ufe? Halafu udjivurize ufe. Hudjuwadje ka humbiwa ufe? Yambia ndo. Ye kutsoamba uka humbiwa utsife, utsidjivurize. Ah, udjamba tsi humbiwa, humbiwa, mdru ake mwade, izo mdru humbiwa. Ye hudjuwadje ka humbiwa uke mwade? Ye kutsoamba humbiwa utsike mwade. Watawa uwade. Uono ngapvo uwade pvala, tawa utsende pvalo uwade. Tso tawa utsende harimwa uwade. Ye hudjuwadje ka humbiwa ndo warenga uwade? Ye kutsorenga uka humbiwa utsike mwade. Humbiwa utsike mwade, utsende harimwa uwade. Yaani ka hwende hudjirenge uwade, apvo hudjitriya. Badi pvanu Mungu ndiye yaumba ze mbi ne ze ndjema piya, sha hamba utahadhari, umombe. Traweza ho uwade, uombe Mungu ya uhifadhi ne za dunga apvo, utsizingaro. Traweza ho uwade, uombe Mungu ya uhifadhi, ka huswa no uwade, ili upvone. Sha tsi ndo kana, utawa izo, ani mozensoni mna mfano, ili ndjo ndja harimwa e point ya pvili, nimwelezeni, eza bidi rifanye. Maudu, uhondra ye mercredi, au ka maudu kapvatsi darasa, au ka ye mardi, nde masihu yahe nisfu Shaaban, ridje riombe ze dua, riombe Mungu, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Mwenyezi Mungu arisamihe madhambi yahatru, yaribuliye za kheri, masihu ya ijaba yao, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, ridje rikentsi pvanu, edjo rate dua iyo, ah, ilo kaliboshi, emdru djo rate ze dua, ridjo ka uzomba, pvoko ezi dua ezi ndjizo karidja paro zomba. Ezi ndjizo karidjo zomba. Au ka yo masihu matukufu, masihu ya ghufurani, wandru wasamihilwe madhambi, Mungu akwangalaze roho za wanadamu wasamihe madhambi, masihu ya ijabatu da'wa, ya kabuli, yapvo ngodjo ko suku karina kodja rikentsi maruda mahadisa, hata ridjo hadisa, haina dua nkuu nge bidi isomwe masihu yao, haina shiyo sha dua ihali nge bidi shibulwa, shitolwa, haina dua puissance, ilo mahala itolwa, ridje riziombe, sontsi piya Mungu arinike kabuli. Izo ngamwandzo nimweneseni mfano, ili mwelewe bo wadzadze, mwelewe bo wababa, bo mashababi, bo malahoni. Sha ili mriambiye mwananya uka ngono hata fundi. Wola urisomeso urambiyo ze aya, no hadungu ze précaution. Yapvo, mdru atsidjo hadalwa ho dahoni. Mwandzo nimweneseni. Mdru atsidja uhadaya uka, rantsi bapvo ritawakali Mungu. Mdru adja hwambiya aya uka, izo djo urihundra ndizo Mungu yarumbiya. Badi Mungu harumbiya zindji, sha hamba ridjiprotéger. Na ridjiprotéger, ridi riombe. Allah, Allah, no tsunga. Ngazidja amba Allah, Allah, no tsunga. Ngawe ho baharini usizama ngo uno. Utsiledjeze mihono ngo ufo, udo amba Allah, nihifadhi. Aha. Uomba Mungu nihifadhi, urudi udo bouger, utsife. Sha utsiledjeze mihono ufe, halafu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ashe. Allah, Allah, no tsunga. Usihira, Allah, Allah, be ufanye mouvement ya udjiprotéger ya la madji, usidzame. Be usilishe mihono udzame, apiro ambe Mungu, Mungu, Mungu. Ay, muhire urudi ufanye mba effort ya udjihifadhi, bahe Mungu ya uhifadhi. Yo nde namna. Hayizo ngandzo ridjihifadhi, watukufu, ani mweneseni. Shile mdru atsudjo shanga. Mimi fundi nimsomesao ni ze aya, ze hadithi za Mngu na mtrume. Sha mi ngamdungo ze précaution. Ketsoneso kapvo ka riombo dua Mngu ngu arinika kabuli ngu rombo, apvo karina ufanya ze précaution, lazima rifanye. Apvo mwandzo nimnikeni exemple nyontsi pia bo wadzadze bo wababa, mwambiyo wana, mwambiyo ndro, mwambiyo ndro washe ukashia. Na rifanye ze ndzia za hambwa ridjihifadhwi ne ze mbwade zinu. Riombe Mngu arihifadhwi, sha na ridunge tsena, ba Mngu nde amba ridjo djihifadhwi. Ani mwonesoni, montsi. Ngamina zindru tsezi. Umona? Tsezi. Zindru tsezi. Ani mwonesoni, zindru tsezi. Ani mwonesoni ndzima ndzima. Tsezi. Umona? Ani mwonesoni, tsezi. Zinu zindru spécial, tsezi, ani mwonesoni, ndzima ndzima. Zentsini kwazo, ngamina zo, tsihulu mapake. Ngamrumiyo, na pvo tsiamini Mngu. Tsiamini Kur'ani, tsiamini za Mngu. Sha, Mngu nde yamba ridjiprotège. Ani, tsa zinu, ani mwonesoni ndzima ndzima. Ngapvo tse. Zinda zila casque. Ambilwa mdru atriye wakati. Wakati ngamdjo enda dukani, nitowe casque, na ngalembeza zindru nandzo nihule. Ishele nishe mavushe. Utsidjo niona tsindja mahala tsitre photo ngamhulo mbeza reze. Bo fuku dja tra casque. Wala tsitre casque. Sha pvo na wasula harumwa ze reze tsitowe casque yahangu. Tsitowe casque. Ili nishele vushe, shele kabala ze reze ziwolo. Oke katsibantsi na udjua kaziwolo. Lali tsina udjua kaziwolo. Afu nitowe mba casque, na ngalembeza reze ne zindru. C'est bon, ili nirenge. Tsitimizi pvala, nitre mba casque. Bon, tsezi, ndazila casque. D'origine, tsezi. Fundi ahulu, tsezi, ndazila casque. Ndeze origine. Intsi ndrongoo za mza. Mdru atsidja hada bêtise. Non. Ayisu, ngamona, tsezi. Ngamona, montsi. Ndazila za udjihifadhwi. Ndezi, inde origine, ndazila origine. Tsezi. Intsi ndrongoo za photocopie. Sha zinu origine. Zinu ndeze origine. Masque origine. Ndeze masque origine, swafi. Zinu masque ndeze origine. Sha intsi photocopie montsi. Origine. Montsi inu. Masque origine. Aya. Tsiroha pvo tsidja. Ngali. Tsezi. Ili nimwoneseni mfano mdru adjihifadhwi, atsifikiri kamba neka uwo amini Mngu apvo kutsudjihifadhwi. Ya pvili tse. Tse. Ngamwona. Dai Sidal, tsa inu yandziwa Sidal, Sidal, bon, ya uhose mihono, ilona, yatrilwa ze alcool, ne ze ndrongoo pia, ze contre ze bactéries, yambwao gel antiseptique, ndekeli pvanu, gel antiseptique. Gel zinu, amini zo mapake. Ntsina ndzima, tsezi, mapake. Haina usiku mrumiyo ndzima ba. Haina usiku amini zo. Haina usiku mapake. Haina usiku mroha upvondze na hulemba hindru, mitso bala ndzima. Haina usiku ndzima ba, mitso hisa. Mapake amini mapake, mitso hisa. Je, ngambuo wo mlango, tsitowa mbapvi, tsihose mihono djao, tsibuo mlango. Tsisibu amrengwe ascenseur na piye bouton yahe ascenseur, tsita Esheleye nidjiprotéger, ntsudjua ze infections zilo harumwa embasa, ile wala ndjoka pi. Tsipvamba pvidja. Tsisihipvo ntsi ngambuo le goba kulila na piye bouton. Harumwa ye bu yahe bâtiment, e bouton, mi utsamba pvitse na tsirindje. Tsiroha pvondze, tsiwono mapvaha hula, tsiyanika shahula, mapvaha pvondze, ya windrini, tsitimizi, tsifanya tsena. Tsipva. Yo udjiprotéger, ah oui. Tsiroha tsende, mathalani, ho buru pvala ngamhulo mbeza zindru, tsitriya dja burahane djandji ho Carrefour. Mwandzo nikulembeza sasa, tsindjia mwandzo nirenge mba hindru nyama, nkuhu, mfiya, utsi djindrini, tsidi tsifanya, nge tsidjuse zindru. Ah oui, mfana baba tsineta, nge tsidjuse zindru. Tsiridi tsiredjei ho dahoni, ngambuo ila goba pvontsi pvala he bâtiment, tsiridi tsipva tsena. Shireka pvo mdru ya koma pvala, tsiridi tsipva. Izo, iyo ya mwando, nimweleze nuka pvanu mi fundi, neleza dini sha, yapvo ketsoneso kantsi djiprotéger. Ketsoneso kanambilwa nifanye ndrongoo za udjiprotéger, ntsifanye, bahari yapvo tsi amini Mungu apvo. Non, ri amini Mungu. Sha lazima ridunge ze ndzia tsena. Ukezo Mungu nde amba rifanye protéger. Montsi, tsa inu. Tsa tsihonesa mbili. Ila casque djao, tsidi tsihonesa inu. Haya. Amdjo ya pvili tse, ngapvo tse. Tsa inu parage, tsa inu produit nettoyant, désinfectant. Tsa inu, ngamwona, désinfectant. Tsa inu, désinfectant. Inu spécial yandziwa parage, tsidji parage, produit nettoyant, désinfectant de surface et équipement en milieu hospitalier. Ah, tsidji ndopvi na ndopvi na ndopvi na ndopvi, tsezi, inu spécial. Ya hindrini, emba meza, ela tabu. Pvo nendo nalemba hindru pvala, ni pompe emba meza, emba la tabu, nike, ike propre. Ah oui, yembeza ordinateur pvala tsizikoma hindrini ni pompe po tsayi. Yaheza ordinateur neze hindrini, neze meza, yeziri, yeze hindrini, ome tsayi. Antibiotique neze hindrini, tsi so amini zo. Yapvo ketsonesa kapvo ndja amini Mungu. Shele, ketsonesa kapvo karitsina imani, ngasina imani. Sha naridunge ze ndzia tsena rambilwa tsayi. Haya, ihisa tsena no kedjahisa, wo mshuwara. Bofu tsayi, tsayi no mshuwara, tsayi. Lingette spécial tsezi. Zila tsa zinu, za upvanguwa tsena, ika mdru akoma mbahi tsezi, ngamini zo. Yapvo ngeno eso kapvo mdru kadjamini Mngu, la, tsezi. Enu zuka mzirumi tsezi. Tsainu, lingette antibactéria. Tsainu, nandzo pvanu. Lingette antibactéria. Antibactéria Doex. Antibactéria reni, tsidji reni jo stush, tsidji reni stush, na bactéria na tsidji, tsainu. Antibactéria. Ndeze bactéria, neze tsidji ndjini, neze hindri. Tsizo, ndeze la za fumbula pia. Za antibactéria, tsainu biographie, pia. Za antibactéria. Ameni zo. Ni ba, zihisa, nirubuwe ndrwadji. Dai, nrumie ndo pvangwa, zihisa, ndrwadji. Yapvo msamwelewa. Ngono hata ngapvo tseyi. Pvoko hata wendji kwatsurumia. Na pvo nani kwatsirenge. Yapvo nambiwa ne o pharmacie, bo furenga tsayinu tsena. Tsirenge. Tsizihulu. E inu ndayipvi tsena. Inu yo hambwa tsidji pour sensuel. A 500, hari a 500. E a 500 nda mwendje tso ya 500. Inu hari yahe hawa. Hawa, tsamba izi nza izi tsena, tsamba tsapva mhulo. Tsitwe mapesa tsihulu. Hula, bo fu hula inu tsihulu. A 500. E inda ipvi tsena, tsamba inu yahe hawa respira, hawa dje. Eka undja ho salon, undjo pompe mbapvi. Hondziani eka upvirana na mndru, le vushe lahe ngilo vushe bizarre, upompe she le hawa, itsidjo ufekte. Tsamba ye wate hawa. Amba oui, eka upvirana na mndru atowa missile classique, ye missile ngiyo danger, mavushe bizarre, she le kanga yo na tsidje infection, tsidji ndopvi, halafu upompe. Urenge hawa, inu change hawa, tsamba ya Latwif. Hata iyo tsena ngandzo, ngiyo na infection. Tsirenge, yamdjo fanya. Yamdjo kamba bo mi fundi ntsirenge. Tsirenge, tsamba bismillah. Amhulu. Tsamba namnike nihule tse. Tsayilo hari pour tsidji pour sensuel, assainissant, proofing, tsidji spray aérien, one, tsidji aérien, tsidji nde hawa, tsidji nde wala, tsidji spray aérien, tsidji spray, na tsidji ndo vyani. Hari hawa tsena, hari inu yahe hawa tsayilo. Apvo ngo buwo pvanu tse. Prr, upompe. Apvo hari napvirana na mndru, mathalan, hari hawa, ye vushe yahahe ngiyo vushe biya, u, hatowa mna missile classique, bo, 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 halafu mavushe, tsidji, uona manga djo ufekte hawa, ye uhureme, halafu hari mndru ngu pompe. Prr, hari ye hawa ye ifekte. Ye mndru kudjo fekte. Izo piya mndru ngudjo dji protège. Hayini sa mndru adjo ambilwa ka inu nge protège, mndru kudjo renga. Hwambilwa inu, wayo ngaridjo fake. Hayizo, yapvo sa tsimwelezani, ngamwendeleo na ila darasa, nimwelezeni point ya pvili, amfikire point ya handani. Tsimwelezani, neze preuve. Mndru atsudjo amba kaya bo fundi, ungotso hamba kudja fanya. Ashe, tsimwelezani ze preuve. Tsimwelezani ze aya za Kur'ani, za husu swala, tsimwelezani ze hadith za Mtrume. Izo yahamba, tsimwelezani na zindji na zindji, wakati kautsi, tsimwelezani apvaha ze preuve, neze acte, uka ili mhakikishe. Ili mke makini, eka rambilwa ho malahoni ridji protège. Yapvo ngapvo ze gel za zindji na zindji, ngapvo za ho dahoni mihono zindji. Sha ntsu kandza nimweseni preuve, mndru atsudjo amba ka fundi, niweleze uka ngono, hata mimi, nimtolao ni ze darasa, sha piya tsa zinu, ngamon, zinde zila origine, zandzo pva zinu piya antibiotique, na tsidji na toyage, désinfectant, na surface, na tsidopvi, piya zandzo pvanu, piya zilogwe zo piya tsa zinu, aya zinu hata za hawa, izo nambilwa udo tso pompe hawa, le vushe tsidjili, tsidjudjo fekte, piya, zinu ze tishu, tsidjili ni spécial antibiotique, tsa zinu ze antibiotique, tsa inu bal famille, tsa inu antibiotique, tsizo piya. Zinu za tani, tsa zinu za he mihono, ze tsidji, wala tsi piya, kisi, ngazirumiao, ze casque origine, tsa zi piya. Hayizo, yapvo tsikandza nimwelezeni mna nukta uwo, ambe seye msamwelewa, be seye msamwelewa nyontsi piya, apvasa hayini mndru, o dahoni atsudjo kubali hadalwa, atsudjo kubali hashanjewa, hambilwa ndrongo za mafitsi, hadjo ambilwa ndini, uka undru Usilamu, Usilamu tsudo kana be darasa basha, ngandzo rudo towa mifano mbapvi, retowa exemple tsena, ili relewe ze ndrongo, hauka pvanu ngapvo wandru wafikiri uka darasa, bo fuwe continue, wafikiri uka bo darasa, ntsu amba aya na hadith hata basi. Sha eza he maesha hatru, apvo iyo tsi darasa. Na pvo iyo hatwari, iyo danger, yapvo iyo yo hambwa mwanadamu, nge kalboshi. Eka mndru ngo, bo fu continue, endelea, apvo mndru nge kalboshi. Hauka zinu nihweleza, inu mifano nihweleza u pratique, heze ndrongo, ili mwelewe ridjihifadhwi malahoni, ridjihifadhwi mo ndziani, ili relewe. Za barindi, iyo darasa tsena, pvanu ngapvo ilmu, ya usoma fundi ya hwambiya utafsiri, ngambe nambo ilmu al-hal. Ngapvo ze ndrongo wizo wandru waenshiyo, ya uyu msomo, iyo darasa, izo wandru waenshiyo. Wakomori kwadjaziya, ngwatsungo fanya mabundjiliyo. Besho ngapvo wadjo unerveha, amzambo. Wakomori ngapvo watsungo honana malahoni, werenga malaho, waumbizawo na fidjo, apvo watso ukubaliwa ze sali ngwaonanao harimwa malaho. Ya, lazima, zinu piya de mana komonesani zinu, na mena ridji protège. Eka rambilwa rohe rohe, rambilwa rike watsanu, rike watsanu, rambilwa rike waili, rike waili. Izo lazima nimoneseni, uka unu msomo. Wakomori kwatsuelewa. Wakati docteur ula yarongoa wandru wadjinerve, watriya polémique, wamba pvala nguyengo Wakomori, izo ndrabo Wakomori kwatsuonana, ngwaonanao. Ye ntsu ya pvili wiyo ritsuona harimwa ze télé waonana, wafu mndru Paris, wandru wadungana, wendji, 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 waundjiliana, wadungana, hata kapvatsi, ani washashi watriya casque, washashi kwadjatria casque, waundjiliana fidjo. Ye ntsu ya pvili ridiri wono Marseille, Marseille hiho, Marseille. Bo fundi ngamhakikisho, tsamba Marseille, wandru ngwaonanao, ngapvo wandru waonanao malahoni. Bo kwata ngapvo ralalikiwa mashuhuli ramba katsudja. Ngapvo ralalikiwa mashuhuli rambilwa.